Hello ripengrang, je video-ko an·ching da·o nikengachim, uan Tikrikilla dolongni video clips ong·a. Uamang an·tangtangna am·bolko ra·rikna ineming chi dal·omangba chokon bildangeming am·bolko ra·rikna joton ka·enga. Uan aiao inmanani kamsa ong·amo, chi indakpile mikka jimbe uani chi dal·aha, indiomangba am·bolna ma·ong bisong an·tangtangni janggiko on·kangpile chio bilding bildang, chokon bildangemingna ra·rikna joton ka·enga. Namnikpaode like ka·atna, share ka·atna gualpanabe ripengrang. Yeah.